יעצט האלט מען דא דף ד' עמוד ב' אין די משנה. זאגט די הייליגע משנה המקיף את חברו משלש רוחות. אה, דאס איז אונזער picture. סאו דא איז דא אזוי, דא דא איינער האט א פעלד דא אינמיטן, און איינער surround אים פון אלע פיר זייטן. Okay? So דא איז דא פיר פעלדער. משנה שטייט דריי אבער okay. איך זאג פיר. So ער האט דא א שכן אויף פיר זייטן. יא? So יעצט וואס איז געשען איז אזוי. דער אינדערויסנדיגע חכם, ער וויל, ער וויל א gate. So ער, מען קען דיך נישט צווינגען, מען רעדט אין א בקעה, so קענסט נישט צווינגען איינעם אנדערש דיך צו דאס. So ער מאכט אליין די gate, ער צאלט אליין פאר די gate. So ער מאכט א gate אויף דריי זייטן. Okay? So ער האט דא געמאכט א gate אויף דריי זייטן. איז די הלכה איז אז די אינעווענדיגע מענטש האט נישט קיין, איך האב נישט קיין געשעפט מיט דיך, דו האסט געבויט א gate, צאל פאר דיין gate. יעצט וואס איז געשען אויב. אויב ער איז געקומען און ער האט געמאכט א gate אויך אויף די זייט, יעצט איז א גרויסע שאלה אין די גמרא ווער האט דא געמאכט די gate, אבער באמת איז נישט יעצט די מורא'דיג, לאמיר זאגן אפילו אז די אז די ווי הייסט עס אז אפילו די די אינדערויסענדיגע האט געמאכט די gate, so ער קומט און יעצט געמאכט א gate אויף די פערדע זייט אויך, יעצט געמאכט די gate אויף די פערדע זייט, קומט אויס אז די מענטש דא האט האט א full gate ארום זיין גאנצע פעלד, און די הלכה איז ער דארף צאלן fifty fifty. אזוי איז די הלכה, meaning דאס איז בעצם די משנה איז צוטיילט אין צוויי, קוק אריין די משנה אינעווייניג, המקיף את חברו משלש רוחותיו, so ער האט געמאכט א gate אויף דריי זייטן, נישט דא קיין gate דא, so ער האט געמאכט א gate אויף דריי זייטן, איז די הלכה איז, ראשונה שניה ושלישית אין מחייבין אותו, ערשטע צווייטע דריטע איז מען נישט מחייב די אינעווענדיגע אז ער זאל chip ן צו די gate, פארוואס? פארוואס יא? דו האסט דאך געבויט א gate אין דיין פעלד, קען זיין איך האב עפעס א געוויסע הנאה אז פון די זייט קען מען נישט אריינקומען אבער ס'איז נאך אלץ אפן, so די הלכה איז אז אין מחייבין אותו. וואס איז אויב ער מאכט די פערדע זייט אויך? וואס איז אויב דער אינדערויסנדיגער מאכט פון אלע פיר זייטן? וואלט אויסגעקומען אין די משנה פשט אז מען איז יא מחייב. איז וועגן דעם איז די משנה אביסל אינטערעסאנט, די גמרא גייט זיך שטעלן אויף דעם. אמר רבי יוסי, רבי יוסי אומר, אם עמד וגדר את הרביעית מגלגלין עליו את הכל. אז אויב קומט דער אינדערויסנדיגער פשטות און ער מאכט צו דא אויכעט, איז יעצט האב איך דיך געבויט א gate פון אלע פיר זייטן, איז דאס איז די basic הלכה פון נהנה. די basic הלכה פון דעם איז עס איז א שטיקל זה נהנה וזה לא חסר, אבער מ'גייט נישט רעדן דערפון יעצט, איז דא איז דא דא איז דא א קאנצעפט פון נהנה, ווייל סוף כל סוף, איך האב טאקע געבויט די gate פאר מיך, אבער דו האסט יעצט, דו שטייסט אויף צופרי, דו האסט א beautiful gate וואס קאסט דרייסיג טויזנט דאלער ארום דיין נישט אויסגעלייגט קיין penny פון דעם איז נישט fair, און ממילא נאכדעם וואס איך האב געמאכט די פערדע וואנט קען איך דיך שיקן א invoice דארפסט מיך צאלן האלב, fifty fifty, פארוואס ווייל דו ביסט נהנה, דאס איז פשוט פשט אין די משנה. יעצט וואס וואס זאגט די תנא קמא וואס זאגט רבי יוסי, ס'איז אביסל שווער אין די גמרא גייט דאס discuss ן, אמר רבי יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי יוסי דאמר עמד וגדר את הרביעית מגלגלין עליו את הכל, לא שנא עמד ניקף ולא שנא עמוד מקיף. So דאס איז אויף צוויי אופנים, יא יעצט איז דא דריי, ס'דא דא דריי gates, איז די הלכה איז דעמאלטס איז ער פטור, דאס איז לכולי עלמא, וואס איז אויב ס'קומט יעצט א פערדע gate, דאס איז גראדע סאך מער פשוט, אויב עמד ניקף, meaning, אויב די אינעווענדיגע חכם, דער בלויע, יא, אויב ער שטעלט זיך אויף און ער מאכט דא א gate, איז דעמאלטס קען איך הערן סאך פשוט'ער אז ער זאל דארפן צאלן fifty fifty אויף אלע, ווייל דעמאלטס איגלאי מילתא למפרע אז דו ווילסט האבן די gate, ווען דו בויסט דיך יעצט דיין gate און דו קומסט און דו זאגסט אה, beautiful, איך האב דא דריי gates, משוגע דארף איך זיין, ס'קאסט מיך טויזנט דאלער, איך באקום יעצט א א פופצן טויזנט דאלערדיגע gate ארום א גאנצע פעלד, איז דעמאלטס איז פשוט, לכאורה סאך מער פשוט, אז ער דארף אריין chip ן fifty fifty, וועגן דעמאלטס, okay, דו ווילסט די gate, ני, האסט מגלה דעת געווען די ניחא ליה, אבער דעמאלטס איז די הלכה איז לא שנא עמוד מקיף לא שנא עמוד ניקף, נישט נאר עמוד ניקף, ניקף איז די אינעווענדיגע, נישט נאר עמוד ניקף דארפסטו צאלן fifty fifty, אפילו עמוד מקיף, אפילו אויב די אינדערויסענדיגע איז וועגן נהנה, so ס'איז צוויי אנדערע חיובים בעצם. די חיוב פון די אינדערויסענדיגע, אויב די אויב די אויב די גרינע מענטש קומט און ער מאכט עס ארום און ארום, וועגן דעמאלטס ביסטו נהנה, אפילו דו האסט נישט געבעטן דערפאר, אפילו דו האסט גארנישט געטון צו מגלה דעת זיין אז דו ווילסט עס, נישט קיין נפקא מינה, איך קער נישט. אבער די די דאס איז אלס וואס? אלס נהנה. און די אינעווענדיגע איז איז נישט איז מער פון נהנה. right? ווייל אויב די אויב די אויב די דו אליין האסט געקומען דו האסט געבויט, האסטו מגלה דעת געווען אז דו אז אז דו ווילסט עס און ס'איז געווען א טובה פאר דיך און וועגן דעם דארפסטו צאלן. פיין. איז דאס איז אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי יוסי, איז דאס האלט די תנא קמא, דאס גייט די גמרא discuss ן אין length. אבער יא ווייל בעצם קוקסט אריין אין די משנה, עס איז מאדנע, ווייל וואס האלט די תנא קמא? תנא קמא זאגט אזוי, ראשונה שניה שלישית אין מחייבין אותו, וואס איז רביעית? כ'ווייס נישט, תנא קמא זאגט נישט, עס איז מסתבר אז רביעית יא מחייבין אותו, וועגן ווען נישט. וואלט ער נישט געזאגט, וואלט ער נישט געזאגט ראשונה שניה שלישית. ער זאגט אז המקיף את חברו, נישט נאר משלש ריחותיו, המקיף את חברו פטור, ווייל זה נהנה וזה לא חסר. אבער ס'זעט ס'איז קלאר אז תנא קמא האלט נישט אזוי, וועגן דעמאלטס וואלט ער נישט געענדיגט אינמיטן א sentence. So ס'איז נישט קלאר, לאמיר לאמיר דאס אביסל אדורכגיין. איתמר. יעצט לאמיר על כל פנים גיין צו רבי יוסי א מינוט. רבי יוסי זאגט מגלגלין עליו את הכל, ער צאלט אלעס. וואס מיינט ער צאלט אלעס? איז פשטות מיינט ער צאלט fifty fifty. די gate האט געקאסט פופצן טויזנט דאלער, seventy five seventy five. אזויפיל קאסטן gates, ניין? ס'קאסט אסאך געלט. פיין. איז איז איתמר, רב הונא אמר הכל לפי מה שגדל. חייא בר רב אמר הכל לפי דמי קנים בזול. So רב הונא זאגט, רב הונא זאגט אז הכל לפי מה שגדל. ס'קאסט fifteen, דו צאלסט seventy five. רב חייא בר רב ער זאגט אז די חיוב דא איז אלס נהנה, לכאורה פון דארט קומט ער, די חיוב איז אלס נהנה, צאל איך דיך וויפיל איך האב הנאה געהאט, וויפיל האב איך הנאה געהאט, איך האב נישט הנאה געהאט פופצן טויזנט דאלער, איך האב הנאה אז איך האב א gate, איך האב הנאה פופצן טויזנט דאלער, ווען דו מאכסט א ביליגע gate האב איך אויך הנאה, וואס איז די הנאה פון האבן א gate, אז ס'קומט נישט אריין קיין ציגעלעך לאמיר זאגן, ס'קומט נישט אריין קיין קיין raccoons whatever, ס'קומט נישט אריין, אפשר אפילו מענטשן, ס'קומט נישט אריין, נו, דאס וואלט נישט אריינגעקומען אפילו דו בויסט bamboo, נו, די חילוק צווישן א bamboo, okay מ'רעדט דאך שוין היינט, מ'רעדט פון דמי קנים בזול, דמי קנים בזול קאסט די gate טויזנט דאלער אין total, so טויזנט דאלער אין total צאל איך פינף הונדערט דאלער, און נישט נאר דמי קנים בזול, דמי קנים בזול מיינט וויפיל ס'קאסט קנים wholesale, ביליגע קנים, so דאס איז אפילו ווייניגער ווי טויזנט דאלער, so דאס איז דאס איז פינף הונדערט דאלער, דארף איך צאלן two fifty, ס'איז א גרויסע חילוק צווישן צאלן two fifty און צאלן seventy five hundred, ווייל צאלן seventy five hundred מיינט פון די גאנצע expense וואס דו האסט דא געצאלט דארף איך דיך צאלן האלב, דאס איז די מחלוקת. איז again, די מחלוקת איז, בין איך דא א שותף מיט דיך, ווייל אדער אלס נהנה אדער אלס כ'האב מגלה דעת געווען בין איך געווארן א שותף, מילא דארף איך צאלן fifty fifty, אדער איך איך בין מחיוב אלס נהנה, נהנה איז וויפיל האב איך הנאה, total וויפיל האב איך הנאה, פינף הונדערט דאלער, טויזנט דאלער, דארף איך צאלן האלב. דאס איז די מחלוקת. יעצט לאמיר גיין צו אונזער משנה תנן, המקיף את חברו משלש ריחותיו ראשונה שניה שלישית, אין מחייבין אותו, ורביעית מחייבין אותו. פיין, לכאורה איז משמע פון די רישא אז אפילו די תנא קמא האלט אז אויב די אינדערויסענדיגע אדער די אינעווענדיגע whoever איז בויט די פערדע וואנט איז מחייבין אותו דארף ער צאלן די גאנצע זאך. נו, אימתי רבי יוסי אומר אם עמד וגדל רביעית מחייבין אותו הכל איז וואס איז די מחלוקת דא? בשלמא לרב הונא דאמר הכל לפי מה שגדל היינו דכמאן תנא קמא ורבי יוסי. פארוואס? וועגן תנא קמא סבר הכל לפי דמי קנים בזול, אין, מה שגדל, אבער רבי יוסי סבר הכל לפי מה שגדל, אזוי, ער זאגט אזוי. אונז האבן דאך יעצט געזען א מחלוקת וויפיל מען דארף דא צאלן, יא? דמי קנים בזול אדער די פופצן טויזנט אדער די טויזנט. וואס איז די מחלוקת? צו מען צאלט דמי קנים בזול אדער מען צאלט whatever יענעמ'ס expense איז געווען. איז דער לויט אים, ער האט דא מפרש, לויט דער וואס האט מפרש געווען אז הכל לפי מה שגדל, איז קומט אויס רבי יוסי זאגט דיר דו דארפסט צאלן פופצן טויזנט דאלער. אויב אזוי, אויב דו לערנסט אזוי רבי יוסי פארשטיי איך וואס די תנא קמא האלט, קען איך מאכן דא אזא beautiful מחלוקת. תנא קמא האלט אז ראשונה שניה שלישית ביסטו פטור אינגאנצן. רביעית צאלסטו. וויפיל צאלסטו? די מינימום. צאלסט טויזנט דאלער. זאגט רבי יוסי ניין, הכל לפי מה שגדל. רבי יוסי קומט רעדן, רבי יוסי קומט מוסיף זיין אז אויב דו האסט צוגעענדיגט די גאנצע, געבט מען דיך א גראבע invoice. הכל לפי, וואס זאגט ער דא? מגלגלין עליו את הכל. מגלגלין עליו את הכל איז משמע large. נו, האסט א beautiful מחלוקת. איז לויט ר' הונא וואס איז מפרש ר' יוסי אז ער האלט אז ר' יוסי זאגט אז מ'דארף צאלן די גאנצע, פארשטיי איך וואס די תנא קמא האלט, די תנא קמא האלט מ'דארף צאלן דמי קנים בזול. אבער לויט חייא בר רב וואס חייא בר רב האט געלערנט אז אפילו ר' יוסי זאגט דמי קנים בזול, איז וואס האלט די תנא קמא? און דאס איז א גוטע קשיא, די גמרא גייט האבן פיר מהלכים דאס צו פארענטפערן. זאגט די גמרא, אלא לחייא בר רב דאמר הכל לפי דמי קנים בזול, מאי כמאן תנא קמא דר' יוסי. אי דמי קנים בזול, לא קא יהיב ליה, אויב די meaning אויב די תנא קמא האלט אז עס געט אים נישט דמי קנים בזול, מאי קא יהיב ליה, וואס געט ער אים יא? meaning אזוי, רבי יוסי איז דער וואס זאגט מגלגלין עליו את הכל, מען גייט large, מען גייט ארויסנעמען פון אים טויזנט דאלער. דאס איז די תנא קמא. און דאס אויף זיי, דאס איז רבי יוסי. איז תנא קמא האלט דאך ווייניגער פון אים. וואס איז ווייניגער פון דמי קנים בזול? נישטא קיין gate וואס איז ווייניגער פון דמי קנים בזול. איז אויב אזוי וואס האלט וואס האלט די תנא קמא? גמרא, אז דא קומט די פיטא. איבעית אימא אגרא נטירי כמיניה. פארוואס ביסטו אים מחייב? פארוואס ביסטו מחייב די middle, די מיטל פעלד? ווייל ער האט דא הנאה, נהנה, וואס איז די נהנה? אז חיות בהמות raccoons און מענטשן קומען נישט עסן. פיין. יעצט, ווער זאגט די הנאה די קען מען נאר באקומען מיט א gate? די הנאה קען מען באקומען מיט א מענטש וואס זיצט דארט. אונז האבן געלערנט בבא קמא, די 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 lowest מענטש אויף די food chain בעצם, אין די work force, איז א שומר קישואין. Right? א invalid קען זיין א שומר קישואין. So, א שומר קישואין מיינט איינער וואס זיצט ביי א פעלד און ער שרייט אן די ציגעלעך וואס קומען, אה! גיי אוועק, right? אדער מענטשן. א שומר קישואים, א שומר קישואים קאסט גארנישט. יעצט די שומר קישואים דארף מען פארשטיין, מען דארף אים נישט האבן א גאנצע season, מען דארף נאר האבן די פאר וואכן וואס איז actually דא זאכן צו גנב'נען, so ס'איז נישט קיין לאנגע צייט. so וויפיל קאסט שוין minimum wage פאר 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 פיר וואכן א יאר? וואס דארפסטו מיך נעמען 1000 דאלער? איך וועל דיך צאלן יעדע יאר שיק דיר אריין 20 דאלער א יאר, 25 דאלער א יאר. איז דאס האלט די תנא קמא. תנא קמא האלט פארוואס ביסטו מיך דא מחייב? ווייל דו האסט מיך טאקע, דו האלטסט די raccoons מיט די ציגעלעך אינדערויסן. גערעכט. נהנה. וויפיל בין איך נהנה? איך בין נישט נהנה 1000 דאלער אדער 15,000 דאלער. איך בין נהנה פון וויפיל ס'קאסט מיך צו צאלן א שומר. ער זאגט איך צאלן א שומר. רבי יוסי זאגט ניין, ער האט געבויט א gate, דארפסט אים צאלן א gate. וועלכע gate? נישט 15,000 דאלער, איז איבערגעטריבן. 1000 דאלער. וואס? Eventually האט עס אויסגעקומען מער. זעט זיך אויס מען צאלט א שומר אזוי ווייניג אז. אפילו עס קען זיין ס'איז אויסגעקומען מער, יעצט למעשה וואס איז. די שאלה. ביז ווען דארף ער צאלן שומר? דאס איז א גוטע, איך האב געטראכט דערפון, אבער again, וועגן דעם האב איך געטראכט פון די גמרא אין בבא קמא שומר קישואים, ס'איז משמע אז מען צאלט אים זייער זייער ווייניג, און אויך, מען צאלט אים נאר זייער זייער ווייניג צייט א יאר, so, א גמרא פאר די foreseeable future איז עס דאס. פיין, לאמיר גיין ווייטער. איז דאס די ערשטע תירוץ. די קשיא פון די גמרא איז געווען, אויב איך לערן דמי קנה בזול, אויב רבי יוסי האלט דמי קנה בזול, וואס האלט די תנא קמא? תנא קמא האלט איך קען אים צאלן ווי איך קען אים צאלן די שומר. ער קען תובע זיין די שומר. איבעיא אימא אגרא נטירי איכא בינייהו, תנא קמא סבר אגרא נטירי אין דמי קנה בזול לא, רבי יוסי סבר דמי קנה בזול. איז די ערשטע תירוץ. איבעית אימא, ראשונה שניה ושלישית איכא בינייהו. Okay. תנא קמא סבר רביעית היא דיהיב ליה וראשונה ושניה ושלישית לא יהיב ליה, רבי יוסי סבר ראשונה ושניה ושלישית נמי יהיב ליה. דאס איז אינטערעסאנטע זאך. אז די מחלוקת תנא קמא און רבי יוסי איז אזוי. רבי יוסי זאגט, יעדער האלט again, דמי קנה בזול. אונז גיימיר זיך נאר לויט חייא בר רב, ווייל לויט רב הונא האט מען א beautiful מחלוקת צווישן תנא קמא און רבי יוסי. תנא קמא האלט דמי קנה בזול, רבי יוסי האלט הכל לפי מה שגדל. so אונז זעמיר נאר חייא בר רב. חייא בר רב האלט אז רבי יוסי האלט לפי דמי קנה בזול. די מינימום גדר וואס ער האט געבויט. יעצט וואס האלט די תנא קמא? די ערשטע מהלך איז געווען ער צאלט א שומר, די צווייטע מהלך איז אז וואס איז די שאלה דא וועגן די פערדע וואנט? meaning אזוי, דא דא די ערשטע דריי ווענט איז דאך פטור, אזוי האט מען גע'פסק'נט, ראשונה שלישית איז אין מחייבין אותו, so זאגט די זאגט די איבעית אימא דא אזוי, אז די ראשונה שלישית איז אין מחייבין אותו מיינט קיינמאל נישט, אפילו נאכדעם וואס ער גייט בויען א פערדע וואנט, נישט קיין חילוק ווער ס'בויט די פערדע וואנט, די ערשטע דריי ווענט בין איך געווען פטור אין בית דין, בית דין האט מיך געפסק'נט איך בין פטור איך גיי קיינמאל נישט זיין נאכאמאל חייב, וואס האט געשען די פערדע? אה, די פערדע דארף מען צאלן, וויפיל מען צאלט די פערדע? דמי קנה בזול, איך קען נישט, so לאמיר זאגן די פערדע, אויף די פערדע וואנט, אויב נישט קיין חילוק ווער ס'האט געבויט, so אויב איך האב עס געבויט איז איין זאך, אבער אפילו אויב יענער, אויב יענער האט געבויט די וואנט, דארף איך צאלן דמי קנה בזול אויף יענע וואנט. וואס איז מיט די ערשטע דריי ווענט? די ערשטע דריי ווענט בין איך שוין פטור פון, דו קענסט מיך נישט יעצט מחייב זיין. רבי יוסי זאגט ניין, יעצט איז די, יעצט אז ס'איז געבויט געווארן דא נאך א וואנט, נעמט מען די ערשטע דריי ווענט ארויס און מען טשארדזשט די גאנצע זאך, דאס איז מחלוקת. לעולם ביידע רעדן פון דמי קנה בזול, די שאלה איז ראשונה שניה שלישית. Beautiful. פארוואס זאל ער זיין פטור? די סיבה פארוואס זאל זיין פטור איז ווייל מ'האט שוין פארפאסט, מ'נעמט נישט ארויס די archives. נישט דא אזא זאך, מ'גייט נישט צוריק אין די אלטע, אין די אלטע archives זען די דין תורה. אז די תורה וואס מ'האט געפסקנט פטור, נעמט מען שוין נישט ארויס נאכאמאל. היות ראשונה שניה שלישית האט מען געפסקנט אין בית דין אז עס איז געווארן פטור, לויט די תנא קמא איז מען קיינמאל נישט מחייב. זאגט רבי יוסי, דעמאלטס איז ער געווען פטור, ווייל איך האב נישט הנאה, דו לאזט מיך, פשט אזוי, וואס איז וואס נעמסטו מיך אין די תורה? איך האב דיך געגעבן הנאה, איך האב דיך געגעבן א gate. ס'איז א גרויסע הנאה, אבער די raccoon קען גיין פון די אנדערע וועג. וואס איז וואסערע הנאה האסטו מיך געגעבן? אבער אויב ס'איז דא דא א פערדע וואנט, איז דא א פערדע וואנט, איז זאגט רבי יוסי, יעצט האב איך באקומען הנאה פון אלע פיר ווענט, איז אויב אזוי דארפסטו מיך יעצט צאלן אויף אלע. איז דאס איז די צווייטע איבעית אימא. איבעית אימא ראשונה שניה שלישית איכא בינייהו. תנא קמא סבר רביעית הוא דיהיב ליה וראשונה שניה שלישית לא יהיב ליה, ורבי יוסי סבר ראשונה שניה שלישית נמי יהיב ליה. פיין. איבעית אימא, מקיף וניקף איכא בינייהו. אז די מחלוקת רבי יוסי און די חכמים גייען זיין, וואס איז אויב עמד מקיף? פשט איז אזוי, אויב אדם עמד ניקף, meaning דער אינעווענדיגער דער בלויער, ער האט זיך געמאכט די gate, איז מגלגל אן, מגלגל אן, איז ער האט אויך מסכים מגלגל אן הכל. יא, פארגעסן די צווייטע פשט. יא, יעדע פשט האסטו פארגעסן די פשט פריער. so לעולם ניין, לעולם די תנא, איז יעדער איינער האלט אז מער פון דמי קנה בזול צאלט מען נישט. דאס איז א given. יעצט, ווייל מ'גייט, מ'גייט דאך לויט חייא בר רב. אבער די שאלה איז אזוי, אויב דער בלויער, אויב די אינעווענדיגע, ער האט געמאכט די פערדע gate, דעמאלטס זאגט דער תנא קמא, בין איך מסכים. ווען דאס דאס לערנען פשט אין משנה, משנה זאגט אזוי, ראשונה שניה שלישית, וועם רעדט מען פון דא? מען רעדט פון די מקיף. די מקיף האט געמאכט one two three, איז די אינווענדיגע פטור. יעצט, און וואס איז אויב די מקיף מאכט די פערדע, איז ער אויך פטור. יא, ווייל מאכט הייסט איך דארף צאלן, דו האסט געמאכט די gates פאר דיך, איך בין פטור, זה נהנה וזה לא חסר. קומט דער רבי יוסי, און רבי יוסי זאגט אז אז meaning אזוי, און לויט די תנא קמא, וואס אויב די אינווענדיגע בויט די gate, אויב די אינווענדיגע בויט די gate, איז דעמאלטס גלי דעתיה דניחא ליה איז ער מסכים צו רבי יוסי. יא, meaning לויט די פשט איז די גמרא וויל זאגן די מחלוקת צווישן רבי יוסי און די תנא קמא איז. וואס איז אויב די אינדערויסענדיגע מאכט די פערדע gate? אויב די אינעווייניגע מאכט די פערדע gate זענען ביידע מודה אז יעצט דארף ער צאלן די גאנצע זאך fifty fifty ווייל דאס איז מגלה דעת געווען אז ניחא ליה וואס fifty fifty דמי כרמל זאל אבער לויט ר' יוסי איז אפילו אויב עמד מקיף וועט ער אויך צאלן. לאמיר זען די גמרא אינעווייניג. גמרא, איבעית אימא מקיף וניקף בינייהו תנא קמא סבר עמד ניקף דעמאלטס מגלגלין את הכל אויב די אינעווענדיגע דעמאלטס מגלגלין את הכל אבל עמד מקיף אינו נותן אלא דמי רביעית אבער אויב די מקיף דעמאלטס געבט מען נאר די דמי רביעית. יא, רבי יוסי סבר, לא שנא ניקף לא שנא מקיף אם עמד וגדר מגלגלין את הכל. פיין, קלאר די דריטע פשט. אז די מחלוקת איז וואס איז אויב די מקיף האט געבויט די פערדע וואנט. לויט די תנא קמא דארף די אינעווענדיגע נאר participate ן אין די ערשטע וואנט'ס cost און די פערדע וואנט'ס cost, און לויט רבי יוסי מגלגלין את הכל. לישנא אחרינא מקיף וניקף בינייהו פארקערט. אז יעצט, בעצם די גמרא גייט flip ן די script אביסל, ביז יעצט האבן אונז געלערנט אז רבי יוסי איז מער מחמיר ווי די תנא קמא, meaning רבי יוסי איז ענדערש מחייב די אינעווענדיג ווי תנא קמא, לויט די מהלך איז די גמרא זאגן פארקערט. תנא קמא סבר אם גדר מקיף הוא עושה רביעית נמי יהיב ליה, ורבי יוסי סבר אם עמד ניקף וגדר רביעית הוא דיהיב ליה דגדר דניחא ליה, וגדר מקיף לא יהיב ליה מידי. אז לויט די מהלך קומט אויס אין די משנה אזוי, אז רבי יוסי זאגט אז אם עמד ניקף, דעמאלטס מגלגלין את הכל, אבער אם עמד מקיף, דעמאלטס דארף ער אים גארנישט צאלן, אפילו די פערדע דארף ער אים אויך נישט צאלן, ווייל ווייל וזה נהנה וזה לא חסר, דו האסט דיך דו האסט געבויט פיר ווענט ארום דיין חצר, דו האסט דיך דו האסט גארנישט פאר מיך געטון, אויב איך בוי דא די פערדע וואנט, דעמאלטס דארף איך participate ן, אבער אויב, און די תנא קמא האלט עס נישט קיין, און די תנא קמא האלט אז regardless דארף מען זיך participate ן at least אין די פערדע וואנט. רבי יוסי האלט אז אין א case ווי די מקיף האט זיך געטון איז דעמאלטס דארף מען גארנישט. פיין. איז again, אונז האבן, לאמיר פשוט focus ן אויף אונזערע הלכה וואס אונז האבן דא געהאט. איינער האט, איינער surround יענעם פון אלע זייטן, און ער בויט דריי ווענט, איז כולי עלמא מודה אז אז יענער האט גארנישט אויף יענעם. פיין. ווייל דאס האט מיך גארנישט געטון. יעצט, אויב ער בויט צו, אויב די אינדערויסנדיגע, לאמיר רעדן יעצט, surround, מאכט אלע פיר ווענט, איז דעמאלטס פשטות אין די משנה, נישט קיין פשטות, איז איין מינוט, איז ווי אויב ס'איז דא א פערדע וואנט, איז לא שנא עמד מקיף לא שנא עמד ניקף, לויט ר' יוסי, מגלגלין עליו את הכל. אזוי הייבט זיך אן די גמרא, יא? אז אז נישט קיין חילוק ווער ס'מאכט די פערדע ווענט, שיקט מען א invoice אויף אלע אויף אלע פיר ווענט. יעצט די שאלה איז וויפיל, צו ער קען אים שיקן א invoice אויף די גאנצע cost אדער wholesale פון די ביליגסטע gate. מחלוקת. יעצט, אויב איך האלט איך קען אים שיקן די גאנצע cost און איך מיין אזוי די הלכה, יא, דו קענסט אים שיקן די גאנצע cost, איז דעמאלטס פשוט אז דער תנא קמא האט געהאלטן אז דו קענסט אים נאר צאלן א ביליגע gate. אבער די שאלה איז אויב דו האלטסט אז אפילו רבי יוסי רעדט נאר פון א ביליגע gate, איז דעמאלטס וואס האלט דער תנא קמא? האבן געהאט פיר מהלכים, אדער ער קען נאר נעמען געלט פון א שומר, אדער קען ער. אדער האלט די תנא קמא אז אויף די ערשטע דריי קענסטו קיינמאל נישט צוריק ארויסנעמען, אדער האט די תנא קמא געהאלטן אז דאס איז נאר אויב עמד ניקף, אויב די אינעווייניגע האט געמאכט די פערדע gate, אבער אויב די מקיף דעמאלטס קענסטו נאר נעמען פון אים די פערדע gate נישט די ערשטע דריי, און די פערדע לשון איז געווען פונקט פארקערט, אז רבי יוסי האט געהאלטן אז אויב עמד מקיף קען די אויב עמד מקיף קען קענסטו גארנישט נעמען פון אים, און די תנא קמא האט געהאלטן אז די פערדע קענסטו יא. להלכה אבער זעמיר אונז געבליבן אז אויב איינער surround ט איינעם פון אלע פיר זייטן קען ער אים שיקן א invoice full price fifty fifty. א מעשה, ריניא אקפיה רבינא מארבע רחותיה. ריניא האט רבינא האט אים ארום גענומען פון אלע פיר זייטן. אמר ליה, זאגט אים רבינא, נו, הב לי כמה דגדרי, איך האב דיר געבויט שיינע gates, געב מיך fifty fifty. fifty fifty פון וואס? פון מיינע גרויסע ריזיגע שיינע gates. לא יהב ליה. נו, רבינא מוטשעט זיך, ער זעט אז ער איז וויל ער compromise ן מיט אים. האט ער געזאגט, הב לי לפי קרני בזול, דו ווייסט דו דארפסט מיך נישט געבן קיין טייערע געלט, געב מיך כאטש מיין קרני בזול. לא יהב ליה. נו, זאגט רבינא, הב לי אגרנא טיריתא, געב מיך כאטש די ביליגע שומר קישואים, עפעס געב מיך דא, יא, געב מיך, געב מיך די שומר. ווייטער לא יהב ליה. יומא חד, הוה קא גדור דיקלא. איין טאג האט ער געהאלטן די ריניא האט אפגעשניטן די פירות פון זיין פעלד, גדר איז גודר ווען די לשון פון שניידן dates איז גודר, ס'דא זיתים איז בוצר, תבואה איז קוצר, זיתים איז עורה, יעדע זיתים אדער תמרים איז עורה, יעדע איינס האט זיך זיין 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 לשון, על כל פנים איז ער געהאלטן מיטן גודר זיין אפשניידן די דקל די dates, אמר ליה לאריתיה איז רבינא זעט, זאגט ער אים זיל שקול מיניה כבירא דאיהני, נעם א נעם א א א bundle פון נעם א א א א גאנצע זאך פון dates, גיי גנב'ן. נו, אזל. אזל לאתויי געגאנגען גנב'נען, רמי ביה קלא, ריני זעהט און ער שרייט אים אן, אמר ליה גלית דעתא דמינח ניחא לך, אה, so די פשט איז אזוי, איך האב געמיינט אז דו קעירסט נישט אז מען גנב'עט פון דיך, וועגן זעהסט דאך דו ווילסט נישט פארטיסיפעיטן אין די gate, אה דו האסט יא מורא מען גנב'עט דיך, נו נו אזוי וויאזוי איז לא יהא אלא איז איז לא יהא אלא עז בעלמא, מי לא בעינא תריסר, לאמיר זאגן אז מען רעדט נישט פון א גנב אפילו איז א plain ע ציגעלע וואס קומט דא עסן דיין סחורה, וואלסטו נישט געדארפט צאלן, דארפסטו צאלן, אמר ליה ניין עז בעלמא לאו לאכלויי בעי, איז ווען ס'ווען א ציגעלע שרייען איז גענוג, נו אמר ליה ולאו גברא בעי דמיכלא דארפסט דאך האבן א מענטש וואס גייט שרייען. איז דא געווארן א דין תורה. יעצט, דו האסט מגלה דעת געווען אז דו האסט הנאה פון מיין געלט, ווייל דו האסט ליב קיין גנבים, איז אויב אזוי בעצם צאל מיך. מינימום צאל מיך איין א שרייער, יא, דארפסט דאך עפעס צאלן. אתא לקמיה דרבא, מען קומט צו רבא אין דין תורה אמר ליה, זיל פייסו, האט רבא געזאגט פאר ריני הער מיך אויס, זיל פייסו במאי דאפייס, ואי לא, דיינינא לך דינא כרב הונא אליבא דרבי יוסי. האט רבא געזאגט, הער מיך זייער גוט אויס, אדער צאלסטו די discount וואס ער האט דיך געגעבן, אויב נישט גיי איך דיך געבן די original, די רב הונא אליבא דרבי יוסי, די full fifteen thousand fifty fifty, דו גייסט מיר דארפן צאלן seventy five hundred, מילא צאל אים די 200 דאלער וואס ער האט געבעטן, און דאס. נאך א מעשה מיט ריני און רב הונא, ריני זבן ארעא אמצרא דרב הונא, so קען זיין ס'איז טאקע די פעלד וואס אונז רעדן מיר דא, so ווי שטעלט זיך אויס ס'איז געווען אמצרא דרב הונא פון אלע פיר זייטן, right? so קען זיין ס'איז געווען פון די מיטעלסטע פעלד, איז ריני האט געוואלט קויפן א פעלד, סבר רב הונא לסלוקי משום דינא בר מצרא, איז רב הונא האט אים געוואלט רב הונא געוואלט האבן יענע פעלד, איז האט אים געוואלט אוועקטראגן דארט דינא בר מצרא, אמר ליה רב ספרא בריה דרב יהבה דרב הונא, אמרי אינשי ארבעה לצלעא ארבעה לצלעא, basically איז געווען א שוסטער דער ריני, און און רב רב ספרא בריה דרב יהבה האט געזאגט פאר רב הונא אז וויפיל אז ס'קאסט, כ'מיין עס איז אזוי גרויס מיט שרייבן ווי די מהלך דא איז וואס ס'טייטשט די ווערטער אבער basically ס'sound ווי ס'מיינט אז מ'געט פיר זוז פאר די שוסטער און די שוסטער דארף געבן פיר פאר די לעדער so basically א שוסטער מאכט נישט קיין געלט so ער מאכט נישט קיין געלט איז א ארעמאן געב אים א break. בעומק, וואס איז די גאנצע רעכט פון דינא דבי מיצרי? ס'איז נישט קיין, ס'איז וואס איז ישוב הטוב? פשט איז, די די תורה זאגט, דו קענסט קויפן דא, קענסט קויפן דארט, אז די די וואס איז ישוב הטוב? זאגט ער אים דא, די ישוב הטוב איז אז ער איז ארעמאן, געב אים opportunity, געב אים כאטש עפעס, יא meaning, דו מוזט, דו מוזט נישט exercise ן יעדע לעצטע רעכט וואס דו האסט, ער איז א ארעמאן, געב אים א break, ער נעמט נישט אוועק קיין געלט פון דיך. פשט איז אזוי, ער קויפט דא א פעלד, איז מצד דינא במצר האסטו א רעכט אים אוועקצושטויסן ווייל ווייל ער דארף טון ישוב הטוב, דא די ישוב הטוב איז פאר דיך אים צו לאזן קויפן יענע פעלד. דאס איז וואס ער זאגט. פיין. צו די הייליגע משנה, כותל חצר שנפל. איז די פריערדיגע משנה האט מען גערעדט, די משנה actually די ערשטע משנה האט מען גערעדט, אז אז ווען מען בויט א כותל, ווען מען האט איז ווער קען צווינגען וועם, און אזוי ווייטער. איז דא, מען האט געבויט די כותל, ס'איז דא געווען א כותל און א חצר. איז כותל חצר שנפל מחייבין אותו לבנותו עד ארבע אמות, איי מחייבין אותו לבנותו. איז די הלכה איז אז ס'איז דא שוין געווען א כותל, יעצט שוין געווען א כותל, קען ביידע each one צווינגען די אנדערע זאל צוריק בויען די כותל, ווייל דא אפילו איך האלט אין די ערשטע משנה אז ס'קען דיך נישט צווינגען, דא יעדער איינער האט זיך צוגעוואוינט צו א געוויסע lifestyle פון privacy, איז דא קען מען שוין איינער צווינגען דעם צווייטן צו בויען די כותל ביז וויפיל? עד ארבע אמות. so אפילו ס'איז געווען, לאמיר זאגן ס'איז געווען א וואנט פון צען אמות, קענסט נאר צווינגען יענעם ביז ארבע אמות צו בויען. איז וועגן דעם איז אזוי, עד ארבע אמות בחזקת שנתן עד שיביא ראיה שלא נתן. מד' אמות ולמעלה אין מחייבין אותו. איז אזוי. די משנה זאגט א פשוטע זאך, אז היות דו ביסט מחיוב צו participate ן אין די ד' אמות, איז אויב ס'איז דא א דין תורה, צאל מיך די ד' אמות, נישט זאגט איך האב דיר געצאלט, איז בחזקת שנתן, ווייל היות ער איז דיך מחיוב צו צאלן, איז די חזקה איז ער האט דיך געצאלט. יא, דא דא א וואנט וואס שטייט, איז איין שכן זאגט איך האב געצאלט פאר די וואנט, יעצט צאל מיך, זאגט ער וואס הייסט איך האב דיך געצאלט? איז די הלכה איז איך גלייב אים, ווייל היות בויען די וואנט איז ער געווען מחיוב צו participate ן גלייב איך אים. יעצט, וואס איז די אנדערע זעקס אמות, פון פיר צו צען, וואס דארט קענסטו מיך נישט צווינגען, איז דעמאלטס די הלכה איז איז אזוי, איז קענסט מיך נישט צווינגען, איז ווען קענסט מיך צווינגען בין איך פטור. וואס איז אבער אויב, ס'איז ענדליך צו די הלכה פון די פריערדיגע משנה, וואס איז אויב אזוי? דא דא די די צוויי שכנים, איז איינער האט דא געבויט א א א פעלד, איינער האט דא געבויט א א איינער האט דא צו די פיר ד' אמות האבן זיך געשמועסט ביידע אויפן בויען, איינער האט צוגעוואוינט אים צו צען, איז צוגעבויט צו צען, קומט די אנדערע שכן און ער זאגט oh beautiful, איך האב דא א א וואנט פון צען, איך גיי מיך צובויען אויף מיין property יעצט נאך א וואנט, אדער whatever איז א א roof, איך גיי מיך דארט מאכן א roof פון פון צען ארויף, איך גיי עס נוצן, ער גייט נוצן די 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 וואנט, יא meaning ער גייט ער גייט צובויען צו דעם לעבן דעם א אייגענע וואנט פון צען, פארשטייסט וואס איך זאג? זייער פשוט. דא. דא איז דא א וואנט. וויאזוי מאכט מען א וואנט? ניין. איין מינוט. מ'קען דאך נישט מאכן די וואנט דארף זיין צוויי colors. ווייל דא איז דא די ד' אמות, דא איז דא די וואנט פון ד' אמות, און נאכדעם איז דא, נאכדעם איז דא די זעקס אמות וואס וואס ער איז team blue, יא? so ער, ער האט דא געבויט די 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 דאס, די די ד', די די אנדערע זעקס אמות, יא? יעצט קומט דער חכם און ער בויט זיך דא אין זיין פעלד א וואנט פון א וואנט אדער whatever איז און ער נוצט די די structure פאר זיין דעמאלטס זאגט מען אה דו האסט הנאה די זעלבע זאך ווי די פריערדיגע משנה אויב אזוי צאל מיך fifty fifty פון די וואנט יעצט אויב ס'איז אראפגעפאלן די גאנצע זאך איז די הלכה וועט זיין אז בחזקת אז ער האט נישט געהאט ער נישט אויב I'm sorry ס'איז נישט אראפגעפאלן יעצט ווען ער נעמט ווען דער בלויער נעמט אים אין דין תורה איז די הלכה איז אז ער איז נישט נאמן צו זאגן אז ער האט געצאלט. לאמיר זען אין די משנה אינעווייניג. לאמיר אנהייבן פון אנהייב פון די משנה. כותל חצר שנפל מחייבין אותו לבנותו. פיין. עד ארבע אמות. יעצט, איך וויל ליינען די ווערטער עד ארבע אמות צוויי מאל. עד ארבע אמות. יעצט, עד ארבע אמות. beautiful. זייער גוט. אזוי שטייט דא אין די זייט. די בית יוסף זאגט אז מ'דארף ליינען די ווערטער צוויי מאל. ברוך שכיוונתי. אז עד, מחייבין אותו לבנותו עד ארבע אמות. יעצט, עד ארבע אמות בחזקת שנתן, בחזקת שנתן, עד שיביא ראיה שלא נתן. איז ביז ד' אמות וועגן דו ביסט מחיוב צו בויען, איז עד ארבע אמות איז בחזקת אז דו האסט געצאלט, עד שיביא ראיה, ביז איך אלס המוציא מחבירו עליו ראיה, איך בין די תובע, ביז איך קען ברענגען א ראיה אז מ'האט נישט געצאלט. פיין. מד' אמות למעלה אין מחייבין אותו לבנותו. פיין, דו מוזט נישט. יעצט סמוך לכותל אחר, אויב וועגן דער רויטער איז געקומען און ער האט דא געמאכט א כותל אחר, אף על פי שלא נתן עליו את התקרה, אפילו ער האט נישט געמאכט קיין דאך, אבער דו האסט געבויט דארט לעבן דעם א וואנט און דו האסט געוואוסט אז דו ווילסט דא מאכן use צען אמות פון די וואנט, איז מגלגלין עליו את הכל דארף ער צאלן די גאנצע fifty fifty פון די וואנט. יעצט, אבער די fifty fifty איז בחזקת שלא נתן עד שיביא ראיה שנתן. פארוואס? ווייל דאס איז נישט די זעלבע חיוב, די ערשטע די ערשטע פיר אמות, יעדער איינער ווייסט אז מען דארף צאלן, און ממילא איז דאס א, ס'איז פשוט אז מען דארף צאלן, איז דעמאלטס זאג איך אז די, אז יענער האט א רעכט צו זאגן איך האב געוויסט איך האב א outstanding debt, און ממילא האב איך געצאלט. אבער די אנדערע, דאס איז שוין זייער א נישט קלארע פסק, און מ'וועט שוין זען אין די גמרא אביסל מער די details וועגן דעם, זאגט די הייליגע גמרא. אמר ריש לקיש, בעצם א סוגיא וואס האט נישט קיין שום שייכות, מ'וועט זען באלד ווי עס האט שייכות. אמר ריש לקיש הקובע זמן לחבירו, ואמר לו פרעתיך בתוך זמני אינו נאמן, ולוואי שיפרע בזמנו. איך פארבארג דיך געלט פאר א יאר, און ס'קומט די יאר, so לאמיר זאגן די ס'איז דא ט"ו באב נעקסטע יאר די loan, איז ט"ו באב נאכמיטאג קום איך צו צו דיך, זאג דיך נו, ווי די געלט? זאגסטו וואס הייסט איך האב דיר געצאלט? איך האב דיר געצאלט א האלבע יאר צוריק. זאגט ריש לקיש אינו נאמן, א מענטש צאלט נישט פאר די צייט, הלוואי ער זאל צאלן בצייט, יא, ולוואי שיפרע בזמנו, הלוואי ער זאל נאך צאלן בצייט. אביי ורבא דאמרי תרוייהו, ניין, עביד איניש דפרע בגוזר מיניה. ס'איז דא אזא זאך א מענטש צאלט יא בצייט אינמיטן די צייט אפילו עס איז נאך נישט דא, פארוואס? ווייל זימנין דמתרמי ליה זוזי, אמאל האט ער געמאכט ס'איז אים אריינגעקומען בטעות געלט, און אמר ער האט געזאגט, אייז ליפרע כי אייז לליטרין, איך דארף עפעס יענעם האבן אויפן קאפ, איך דארף זיין יענעמ'ס בעל חוב, איך האב באקומען יעצט א tax returns, צאלט ער גלייך אפ די חוב און finish, איך ער נעמט יענעם אראפ פון זיין רוקן. פיין, א שיינע מחלוקת. די מחלוקת איז אויב א מענטש, לאמיר פשוט אויסשטעלן, אונזער מחלוקת איז נישט צו א מענטש צאלט אינמיטן די צייט אדער נישט, אונזער מחלוקת איז ווען ס'קומט א דין תורה און א מענטש, און מ'רעדט די day of, יא, ווייל אויב נישט גייט מען אריין אין complications, so מ'רעדט פון די day of, ט"ו באב איז עס דא, איז יענע טאג נעם איך יענעם אין דין תורה, יענער זאגט אויף יענע טאג איך האב דיך געצאלט א האלבע יאר צוריק, זאגט ריש לקיש, הלוואי דו זאלסט היינט צאלן, איך גלייב דיך נישט, און ממילא בית דין גייט זאגן צאל די גאנצע זאך יעצט, אויב דו אויב דו האסט קיין שטר האסט קיין ראיה whatever איז, די הלכה איז דו ביסט בחזקת שלא נתן, דו ביסט בחזקת האסט נישט געצאלט ביז היינט, אין אדם פורע חובו בתוך זמנו, דאס איז א כלל אין שס, דאס קומט פון דא, יא, אין אדם פורע חובו בתוך זמנו. אביי ורבא זאגט ניין, ס'מאכט זיך אמאל א מענטש מאכט געלט, פונקט, ס'קומט אריין געלט און ער צאלט אפ זיינע חובות. פיין. תנן, בחזקת שנתן, אויף די ערשטע פיר אמות, איז בחזקת שנתן עד שיביא ראיה שלא נתן. פיין. אזוי געשטאנען אין די רישא, אז די ד' אמות איז בחזקת אז מ'האט געצאלט. זאג מיר היכי דמי, איך פארשטיי נישט די מעשה. פארצייל מיך א מעשה. יא, געב מיך א דין תורה דא. זאג מיר אזוי, אילימא דאמר ליה פרעתיך בזמני, פשיטא, בחזקת שנתן. נו איך פארשטיי נישט דיין מעשה. וואס איז די דין תורה? וואס איז די שקלא וטריא? ער זאגט, צאל מיך די די ד' אמות, די ערשטע gate. זאגט ער, איך האב דיך געצאלט. זאגט די משנה, נאמן. פרעגט די גמרא, מאי קא משמע לן? איז דאך פשוט אז דו קומסט צו צו א מענטש און זאגסט ביסט מיך שולדיג געלט, קענסט דאס נישט טון. ביסט מיך שולדיג געלט. אפשר נישט. מאכט הייסט איך בין נישט שולדיג געלט. אויב אויב איך אויב מיין טענה איז אז איך האב דיך געצאלט לאחר זמן, איז פשט איז אזוי, דו זאגסט אז דו ביסט מיר שולדיג געלט, איך זאג איך בין דיך נישט שולדיג געלט. איז דאס איז פשוט אז אז בחזקת שנתן. נאר אלא מאי, די משנה וואלט געקומען זאגן א חידוש אז אויף די ד' אמות אפילו תוך זמנו, אז אז תוך זמנו איז ער אויך נאמן, ווייל אז היות ער איז מחיוב איז ער תוך זמנו נאמן, אה, איז דאס א ראיה אז אדם פורע חוב בתוך זמנו. גמרא היכי דמי אילימא דאמר ליה פרעתיך בזמני, אז איך האב דיך געצאלט ווען איך האב באקומען די invoice, איז דעמאלטס פשיטא, יעדער מענטש איז נאמן צו זאגן ער האט דיך געצאלט ווען ער האט באקומען די invoice. פשיטא בחזקת שנתן, אלא לאו דאמר ליה פרעתיך בתוך זמני, אלמא עביד איניש דפרעיה בתוך זמנו. זאגט גמרא ניין, שאני הכא דכל שפי ושני זימניה, אז יעדע layer פון די ד' אמות איז בעצם א זמן פאר זיך, ווען construction, ווי די מענטשן וואס טוען אין construction אדער מאכן construction ווייסן אז יעדע level, יעדע level, ס'איז נישט פשט די end פון די דזשאב איז א זמנו, יעדע מאל מ'לייגט צו א שורה איז זמנו, באקומסטו, בעצם באקומסטו א invoice, כ'ווייס נישט באקומט, און איך זעה למשל ס'דא געוויסע מענטשן וואס צאלן נישט בויט מען טאקע נישט ווייטער, אבער אבער אבער. אבער ס'איז דא א קאנצעפט פון אז יעדע level איז נאך א זמנו, יעדע, אויב יעדע level איז נאך א זמנו, איז וועגן דעם, איך דארף איך נישט ווארטן ביז די ד' אמות אז צו קומען תובע זיין יענעם. איז, איז וואס וואס איז אונז געבליבן אין די משנה? אונז האבן געהאט א קשיא פון אונזער משנה, אונז האבן געוואלט ברענגען א ראיה צו אונזער משנה קעגן ריש לקיש. ריש לקיש האט געזאגט, נישט דא אזא זאך, אין אדם פורע חוב בתוך זמנו, אויב דו זאגסט אויף די טאג פון די חוב אז דו האסט שוין געצאלט אינמיטן, גלייב מיר דיך נישט, מ'גייט ארויסנעמען פון דיך די געלט כאילו נאכאמאל. right? מ'גייט ארויסנעמען פון דיך די full price. האט די גמרא געוואלט זאגן אז דא איז אין אונזער משנה א ראיה פארקערט. פארוואס? אין אונזער משנה זאגט אז אויף די ערשטע ד' אמות איז בחזקת שנתן. וואס מיינט עס? הייסט צו זאגן נאך מ'האט געענדיגט בויען האט באקומען א invoice, איז די גאנצע וועלט איז פשוט אז אז א מענטש איז נאמן צו זאגן פרעתי. יעדער מענטש איז נאמן צו זאגן פרעתי אייביג. פרעתי בזמנו. אלא מאי זאגט ער געצאלט פרעתי בתוך זמנו. דאס איז א חידוש. און וואס איז די חידוש? לאפוקי ריש לקיש. זאגט די גמרא ניין. דא צוויי אמות אריין איז א זמן פאר זיך, און ממילא איז אין הכי נמי ביסט גערעכט מיט די וועג ווי דו האסט געלערנט די משנה אז די חידוש דא איז אז ער האט געזאגט פרעתי תוך זמני, ער האט געזאגט פרעתי נאך צוויי אמות, דאס איז גערעכט, אבער דארט ווייל מען דארף כסדר קויפן נייע סחורה איז כל שפי ושפי, כל שפי ושפי זימניה, פיין, דאס איז נישט קיין ראיה, לאמיר גיין צו די סיפא ברענגען א ראיה פארקערט, זאגט די הייליגע סיפא, זאג מיר איין סיפא, תא שמע. בחזקת שלא נתן עד שיביא ראיה שנתן, אויף די אנדערע, אויף אונז רעדן מיר דא אז נאכדעם וואס ער האט דא געבויט זיין זיין געביידע, נאכדעם וואס ער האט געבויט זיין געביידע, די הלכה איז אז מיר קענען מחייב זיין fifty fifty אויף דעם, און אויף די fifty fifty שטייט די משנה אז בחזקת שלא נתן, אז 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 אפילו דו האסט געזאגט אז דו האסט אז דו האסט געגעבן, מען גלייבט דיך נישט, דארפסט ברענגען א ראיה דו האסט געצאלט. זאג מיר איך פארשטיי נישט. היכי דמי, אילימא דאמר ליה פרעתיך בזמני, אמאי לא? איך פארשטיי נישט. אויב ער האט זאגט אז איך האב באקומען א invoice און איך האב געצאלט, לאחר זמן, נאכדעם וואס די וואנט איז שוין געשטאנען. איז יעדער מענטש איז אייביג נאמן צו זאגן א זאך ביז דו ברענגסט א ראיה איך האב נישט געצאלט. מאכט אז איך האב נישט געצאלט. איך האב יא געצאלט. פרעתי. איז אלא לאו דאמר ליה פרעתיך בתוך זמני, אלמא לא עביד איניש דפרע בזמניה. אה, איז קענסטו ברענגען א ראיה פון דארט אז א מענטש איז נישט נאמן צו זאגן אין אדם פורע חובו בתוך זמנו, קענסט ברענגען א ראיה צו ריש לקיש. פארוואס? ווייל דארט זעסטו אז אויב ער זאגט פרעתי בתוך זמני, איז די הלכה איז אז אינו נאמן ממש אזוי ווי ריש לקיש. גמרא ניין. שאני הכא איז דאס א מורא, זאגט די גמרא אזוי, קענסט ברענגען קיין ראיה, ווייל שאני הכא דאמר מי יעמוד מחייבי דרבנן. דאס איז זייער נישט קיין קלארע situation. מיינט די ערשטע ד' אמות, יעדער איינער ווייסט אז ס'פאלט אים אראפ א וואנט, די ערשטע ד' אמות fifty fifty, יעדע מענטש וואס האט א חצר מיט א שכן מיט א וואנט ווייסט דאס, אז אין א case ווי דאס גייט אראפפאלן גיי איך דארפן צאלן fifty fifty, אבער די דאס אז, און איך ווייס אויך אז איך בין נישט מחיוב צו בויען די אנדערע זעקס אמות, יעצט דאס אז אויב איך בוי, איז דאס איז שוין א דאס איז שוין א classic דין תורה, יענער גייט מיך שיקן א דין תורה, און דאס איז אגב דין תורה היינט וואס איז דא דין תורה, ס'איז ממש נוגע, ס'איז דא א gate, איינער בויט א gate, ס'איז נוגע יעדן טאג אזא זאך, איינער בויט א gate אויף זיין backyard, קומט א שכן און בויט די אנדערע וואנט, איז קען אים די ערשטע שכן נעמען אין די תורה פאר די ערשטע וואנט, דארף מען צאלן fifty fifty, הונדערט פראצענט. זעסט? הא? איז דאס ניין דאס איז דאס איז באמת, דאס איז הלכה למעשה. די שאלה איז אבער מענטשן מענטשן דאס איז נישט אזוי clear cut. דאס קוקן אן מענטשן א דין תורה, פיין, ער וועט מיך נעמען אין די תורה, מען וועט זען, מען וועט negotiate ן, אפשר האב איך געמאכט די וואנט נישט אפילו וועגן דעם, whatever איט איז, ס'איז נישט אזא clear cut פסק און וועגן דעם זאג איך אויף אזא case, קיינער צאלט נישט תוך זמנו, קיינער צאלט נישט תוך זמנו אויף עפעס וואס איז נישט הונדערט פראצענט קלאר, און וועגן דעם איז בעצם וועט אביי ורבא זאגן אז אדם פורע חובו בתוך זמנו, ווען איז אדם פורע חובו בתוך זמנו? ווען יענער איך ווייס אז איך האב א איך האב א דעט, איך בין שולדיג יענעם טויזנט דאלער, ס'איז נאכנישט דא, אבער איך וועל צאלן פאר די due date. אבער צו צאלן עפעס וואס מאן יימר דמחייבי להו רבנן, דאס טוט קיינער נישט. קיינער איז נישט משוגע גענוג צו צאלן עפעס וואס איז לאו דווקא מחויב. רב פפא ורב הונא בריה דרב יהושע עבדי כאביי ורבא, מר בר רב אשי עבד כריש לקיש והלכתא כריש לקיש. אז די שאלה איז וועם וועמען די הלכה, אדם פורע חובו בזמנו אדער נישט, ס'איז מחלוקת אמוראים, איז רב פפא און רב הונא בריה דרב יהושע זאגן אז אדם פורע חובו בזמנו, און מר בר רב אשי פסק'נט ווי ריש לקיש, און די גמרא פסק'נט ווי ריש לקיש, הלכתא כריש לקיש, נישט נאר סתם פון א פלעינע מענטשן, אפילו מיתמי. ואף על גב דאמר מר הבא ליפרע מנכסי יתומים לא יפרע אלא בשבועה, חזקה לא עביד איניש ליפרע בגו זימנא. די חזקה פון אין אדם פורע חובו בתוך זמנו איז אזוי שטארק אז אפילו פון יתומים וואס נארמאל קענסטו נאר נעמען געלט פון יתומים בשבועה, דא קענסטו נעמען געלט אן א שבועה, ווייל די חזקה העלפט דיך אז נישט דא אזא זאך א מענטש צאלט א חוב בתוך זמנו, און יודי מאכט funny faces, אבער יודי דו קוקסט עס אן פון די פערספעקטיוו פון דיך אליין, קוק עס אן פון די מענטשן וואס זענען דיך שולדיג געלט, וועסטו זען אז אין אדם פורע חובו בתוך זמנו, און אזוי איז די מציאות. אפילו, און נישט נאר מיט דעם, וואס? ס'נישט אמת. אז וואס? ס'קען זיין most מענטשן נישט, but ס'נישט דא אזא זאך אז א מענטש איז נישט די שאלה איז וואס די חזקה איז. די חזקה איז מיינט וואס איז די rule. און געזיצט פאר דריי טעג אין א בית דין שטיבל וועסטו מיר זאגן וואס די rule איז. און אפילו נישט. רעד מיט מענטשן וואס האבן פארבארגט געלט פאר אנדערע מענטשן. וואס הייסט האסט קיינמאל נישט געמאכט א refi אויף דיין note פאר די צייט?